Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Мин Саргылана Афанасьевна Лотова диэн буолабын. Оҕо айар дыбарыаһын Дьокуускайдааҕы бу киин дыбарыаска биһиги дьарыкпытын уран оҥоһук диэн дьарыкка дьарыктанабыт уонна оҕолору араас илииттэн үлэҕэ уһуйабыт. Бүгүн биһиги темабыт көмүс күһүн диэн ааттаах. Биһиги билэбит күһүнүн араас сэбирдээх уонна куруппа, сиэмэ элбэх буолар. Ону саамай борустуой оҥоһуктары хайдах оҥорор туһунан бүгүн оҕолор кэпсиэхтэрэ. Бу биһиги куруһукпутугар дьарыктанар оҕолор. Уонна маннык диэн хас биирдии төрөппүт, билэр оҕолору кыра эрдэхтэриттэн араас сатабылга үөрэттэхпитинэ, кинилэргэ бэйэлэрин олохторугар, тус олохторугар олус туһалаах буолар диэн. Онон билигин баһаалыста дьэ Амелия Иванова эһиэхэҕэ боростуойдук баар матырыйаалтан дьиэҕитигэр хайдах маннык кэрэ оҥоһуктары оҥорор туһунан кэпсиэҕэ. Амелия, билигин биһиги ханнык матырыйааллартан үлэбитин оҥоробутуй? Биһиэхэ наада араас курба уонна сиэмэ, ПВА клей, Хартуонка уонна араас дьиэтигэр баар стакан, Ылыахпытын сөп. сөп, кыптый наада уонна харандаас. Тугу оҥоробутуй бүгүн? Ити сиэмэлэртэн, куруппаттан. Сибэккини. Инник сибэккини оҥоробут. Билигин картонкабытын ылабыт уонна чааскыбытын ылабыт. Харандаас уонна уруһуйдуу Биир өттүтүнэн кыра соус гына оҥоробут. Харандааһынан тартыбыт. Төгүрүкпүтүн. Уонна кырыйабыт. Оҕолор бу Амелия билигин шаблонун оҥорор уонна бу бастаан улахан картонтан кырыйарбытыгар итинник туспа кырыйан ылар ордук. Ол кэнниттэн дьэ төгүрүкпүтүн кырыйарбыт тоҕоостоох буолуоҕа. Кыптыйбытынан харандааспыт суолунан үчүгэй төгүрүгү оҥордубут. Маладьыас. Буолар. Ваклейбытын ылабыт уонна тутунан сыбыыбыт. Килиэйбитин сэрэнэн, хойуу соҕустук кутабыт. Маннык быбаа килиэй ханна баҕарар атыыланар. Онон эһиги быбааны булуоххутун наада, хортуону дьиэҕититтэн тугу баҕарар сөптөөх хортуон булуоххутун сөп. Бу маладьыас, Амелия аккуратно. Онтон Онтон сиэрбитин ылабыт. Мин холобур тыква сиэбитин ылабын уонна кытыытынан клейтиибит. Кыратык холобур бу сиэмэбит төгүрүкпүтүттэн такыахтаах. Уонна бастакы сырыыга бу маннык дьарыкка оҕолору кытта төрөппүт бэйэтэ олорон бииргэ оҥорустаҕына өссө ордук тоҕоостоох буолуо, оҕону кытта алтыһыаххыт уонна олус үчүгэй материал бу оҥоһуктары оҥордоххутуна үөрүүгүтүн үллэстэр буоллаххыт бииргэ. Маннык дьарыктар биллэн туран биһиги оҕолорбутугар олус наада. Билиҥҥи оҕолор оттон бары билэбит. Үгүстэрэ төлөпүөнү тутан баран олоробут. Бириэмэбитин онно наһаа элбэх бириэмэни ыыталлар. Онтон биһигин бу маннык араас илиибитинэн оҥоһуктары оҥорор буоллахпытына, биһиги биллэн туран оҕолорбутун дьарыктаах буоларга үөрэтэбит, бириэмэни мээнэҕэ ыыппакка, биллэн туран, ол кэриэтин туох эрэ туһалааҕы, үчүгэйи оҥорон дьону үөрдэбит, бэйэбит үөрэбит. Уонна араас илиинэн биллэн туран бэлэхтэри оҥоруохпутун сөп. Бу Амелия оҥорбутун курдук олус үчүгэй Амелия. Онно манна кытыныахтаах. Үчүгэйдик хатарабыт. Сибэкки бастакы слой маннык таҕыста. Билигин икки слойбытыгар өссө биирдэ клейынан хайыыбыт. Клейдиибит. Клейдиибит. Биһиги итиннэ арый сыстар гына хойуу соҕустук кутабыт килиэйбитин. Уонна иккис слойбутун араас семечканан эмиэ оҥоруохха сөп. Араас размерынан бу мин оҥоробун. Иккис слойбутун Тыква сиэмэтинэн оҥоролоробун. Да? Эмиэ Маладьыас. Барытын аккуратно сааһылаан уурабыт. Көстүүтэ кыраһыабай буолар гына. Бу маннык сибэккини ити араас сиэмэлэртэн барытыттан оҥоруохха сөп эбит дии. Холобур, бу көрөр сибэккилэргит подсолнух сиэмэтиттэн, бу араас боб бабы диэн куруппаттаан да, эбэтэр маннык горох, эбэтэр лен сиэмэтэ. Чэ, араас сиэмэни барытын туттабыт дьиэбитигэр туох баарынан. Өссө маҕаһыынтан ыламмыт, өссө кыраһыабай кэрэ оҥоһуктар оҥоруохпутун сөп. Оннук гынаммыт биллэн туран оҕоҕо дьэ токуйдуур, айар дьоҕура сайдан иһэр. Бу мин уже иккис слойбутун оҕордубут уонна билигин Бүтэн түмүктүүтүгэр хайыыбытый? Өсө клейдиибит. Элбэх соҕустук кириэй кутабыт уонна Уонна араас курупаанын сиэмиттэн клейдиибит. Мин хобу курупааны ылыам. Эти пшено диэн. Пшено. Эбиэс куруппатын үлтүрүтүллүбүт ээ. Итини билигин биһиги ыламмыт инник маҕаһыыҥҥа тыланар, үлтүрүтүллүбүт буолар. Ону ылан Онно онон посыпка курдук кутабыт. Кутабыт. Тарбахпытынан хайыыбытый өссө баттаан биэрэбит. Үчүгэйдик сыһыннын диэн уонна сэрэнэн Уонна сэрэнэн ылабыт. Сэрэнэн сүөкүүбүт. Ордугун сүөкээн биһэбит. Олох итиннэ сиэмэлэрбит түһэн хаалбаттарын курдук сэрэнэн туттабыт. Бүттэ. Да? Уонна биһиэ маннык сибэкки таҕыста. Маннык сибэккиттэн маннык хартыынаны оҥоруохха сөп. Уонна рамканы Фоторамкалан бараммыт, хаартыска рамкатын ыламмыт, хотуобайга эмиэ ник сибэккини эмиэ килийдиэххэ сөп эбит диэн. Киэргэтэн биэриэххэ сөп эбит. Уонна маннык араас открыткалары оҕоруохха сөп. Уонна аса хартыыналары эмиэ оҕоруохха сөп. Маннык полотнолары эмиэ оҕоруохха сөп. Маннык бартын холбуубут быаҕас уонна ыламмыт биһиги дьиэҕэ киэргэ курдук маннык ыйаан биһиги. Бу дьиэҕитигэр ас астыырга туттуллар. Миин минньигэс буоллун диэн лавровай лиистиэнэ кутааччылар. Ол оннук манна эмиэ биһиги илиибитинэн оҥоһукпутугар туттуохпутун сөп эбит кинини. Ону ханна килиэйдиибитий? Уонна сибэккиитин хэрэнэн ылабыт. Үчүгэйдик куурбутун кэнники килиэйдиирбит буолуо да? Кэннитигэр, хортуоҥкабыт кэннигэр ити сэбирдэхтэри килиэйдээн, сибэккибитин ситэрэн, сэбирдэхтээх кыраһыабай сибэккилэри оҥорон таһаарабыт. Клейбитин ылабыт уонна лавровый лиспитигэр клейтибит. Биһиги хас да Сибирдеги Сибирдээҕи клейдиэххэ сөп. Эбэтэр ити биир иккис сэбирдэххин итиннэ эмиэ килиэйдээн биһиэххин сөп. Аттыгар сыһыары. Да, онтон өссө килиэй кутан бараммыт, сибэккибитин онно ууруохпутун сөп да. Оччоҕуна барда биир кэлимсэ, сэбирдэхтээх сибэкки тахан кэлиэ дии. Бу Амелия курдук олох сэрэнэн, ыраастык үлэлиибит уонна кыһалламмыт араас кыраһыабай оҥоһуктары оҥоробут. Маладьыас, Амелия. Уонна бэйэм куруохтаах оччоҕуна өссө сибэкки тахсар итинтэн. Араас кыра улахан сибэккилэри, араас өҥнөөх, дьүһүннээх сибэккилэри кытта оҥоробут да, Амелия? Итинник. Бу бүгүн оҥорбут кыракый сибэккибит курдук сиэмэлэртэн уонна куруппалартан эһиги өссө маннык улахан үлэлэри оҥоруоххутун сөп эбит. Бу манна биллэн туран төрөппүт уонна оҕо сатабылыттан олус тутулуктаах. Холобур, эһиги биэҕит толкуйдаан, бу холобур Елисеевтэр дьиэ кэргэттэрэ Елисеева Пелагея ийэтин кытта маннык үлэни оҥорон биһиэхэҕэ соһутта уонна үөртэ. Бу дьиэҕэ холобур кини тугу гыммытый? Истиэнэтигэр бүтүннүү фасоль куруппаны ылан килиэйдээтэ. Крышатыгар буолааны кини ылан бүтүннүү горош, гороҕу килиэйдээбит. Мастарын хайда оҥорбуттар итиннэ кырыһыабайдык да, бу хаппыт сэбирдэхтэри таах хаалларбакка, үчүгэй баайы кырыһыабай мастарын оҥорон таһаардылар. Манна өссө холуодьастаах, мас бэлэмнэммит, суолларын бүтүннүү сиэмэнэн ити үчүгэй баайыдык барда ардахха сирдэххэ марайдаммат гына, бадараан буолбат гына өссө сиэмэнэн ити суол оҥортообуттар. Оннук курдук эһиги эмиэ араас үчүгэй үлэлэри оҥоруоххутун сөп. Иккис оҥоһукпутун оҥорон көрдөрүөхпүт. Биһиэхэҕэ бу куруһуокпутугар оҕолор 5 саастарыттан олох оскуоланы бүтэриэхтэригэр диэри дьарыктанар оҕолор эмиэ бааллар. Оннук бу Саша быйыл бэһис сыла, алтыс сылын буолла ду, Саша? Бэһис. Бэһис сыла буолла. Саша ахсыс класс үөрэнээччитэ билигин эһиэхэҕэ бэйэтин үлэтин хайда оҥорбутун уонна итини хайда оҥоһулларын көрдөрөн үөрэтиэҕэ, кэпсиэҕэ. Мин маннык веногу оҥорбутум. Барыта сибирдээх уонна туох маннык бы жгут жгут быта. Уонна туох ваклей. Бүттэ. Онно Бастаан биһиги туох маннык картонканы вот маннык картонканы булабыт уонна бу манна тугу тардабыт маннык төгүрүгү. Төгүрүк тардарбыта тугу туһаныахпытын сөбүй? Циркуль, линейка, если ой, линейка, иһиттэри, арас. Иһиттэри или Бэйэ толкуйдуоххутун сөп. Маннык төгүрүк хайаҕастаах буолуохтаах. Уонна биһиги бастаан ПВА клейи булабыт. Уонна биһиэхтээхпит. Кутабыт. Кутабыт бастаан. Тугу биһэбит? Ой, кутабыт. Бастаан. Ону биһэбит, кисточканан биһэн биэрэбит. Бу маннык зона курдук буолуохтаах. Ол онно бу маннык бытылыбыт сэбиэрдээх баар. Бу маннык туох хаппыт сэбиэрдээх баар буолар буол гербарий. Итини мин бытыратан кииспитим. Маннык кыып-кыра крошка таххып. Оҕону маннык Табыт мээнэх үрдүтүгэр. Килиэйбит үрдүгэр. Килиэйбит үрдүтүгэр. Килиэйби көстүбэт гына кутабыт. Аха. Онтон. Уонна күүскэ хайыыбыт, баттаан биэрэбит. Клейим ылабыт. Быва. Онна икки өттүтүн хайыбыт. Салгыы оҥоробут. Билигин биһиги жгутпутун. Жгуту он Жутовай, жутовай быаны ыламмыт итиннэ килиэйдиэхпит. Ити кэм итиннэ икки өттүнэн килиэйдиир эбиппит, да, Саша? Икки өттүнэн килиэйдиибит. Обязательно. Маннык быа. Итини маннык быалары маҕаһыынтан атылаһыахха сөп. Хаһаайыстыбаннай маҕаһыыҥҥа атыланаллар. Уонна канцтовар. Бу чаан баттаан биэрэбит. Оттон маннык эрийэн-эрийэн иһэбит. Эрийэбит, пока бүтүөҕэ дылы. Маннык үлэҕэ биллэн туран улахан саастаах оҕолор дьарыктаныахтарын сөп. Маннык үлэни оҥорорго эбэтэр төрөппүттэр оҕолоргутугар көмөлөһүөххүтүн сөп. Бииргэ дьарыктаныаххытын сөп. Алтыһан, кэпсэтэ-кэпсэтэ, сүбэлэһэ-сүбэлэһэ туох иккиэн айан таһаарбыт, оҥорон таһаарбыт үлэҕит өссө тоҕоостоох уонна үчүгэй буолан таххар буоллаа дии. Мен манна сылдьаммын, туохха моторика рук, моторик илии моториката хайааты сайдынна уонна уонна туох бэйэм фантазиям эмиэ хайаабыта сайдыбыта. Уонна үчүгэйдик аны туох үлэни оҥоро буоллум. Туох бастакы күннэргэ туох хайдах эрэ бу эти сатаабат этим тугу даҕаны. От онтон үһүс ду төрдүс ду сылга үчүгэй үлэлэри оҥорор буоллум. Ол курдук бу Сашабыт элбэх араас күрэхтэргэ, выставкаларга кыттар. Кини былырыын республиканскай уонна всероссийскай күрэхтэргэ миэстэлэһэн турар. Араас өссө онно грам диплом эрэ буолбакка, араас бириистэри, сыаналаах бириистэри туппута. Онон олус үөрбүппүт бары. Манна туга ханнык да миэстэ хаалыа суохтаах. Боччу үчүгэй. Уонна итинник хайаан иһэбит, хаста даҕаны хайыаҕа балыта хайыаҕа дылы бүтүөҕэ дылы. Толору. Толору килэйдиигит балытын. Уонна манна миэстэ хаалыахтаах, себүрдэхтэргэ. Маннык курдук миэстэ хаалыахтаах. Ол онно тугу клей пистолетынан маннык маннык сибирдэҕи, хаппыт сибирдэҕи уонна маннык сибэккилэри сыһыарыаххытын сөп. Хайдах бэйэҕэ көрөргүтүнэн. Бу оҥоһукпутун хайдах баҕара киэргэтиэххэ сөп. Бу Амелия оҥорбут туоҕа сибэккилэри оҥорбута буолуо. Маннык итинниги эмиэ туттуохха сөп. Туох курдук маннык сибэккини булбатах буоллаххытына манныгы туттуохха эмиэ сөп. Эһиги бэйэҕит сатабылгытыттан биллэн туран ити барыта олус тутулуктаах буолуо уонна бэйэҕит эһиги толкуйдуур, бэйэҕит айар дьоҕургут өссө таххан иһиэ буоллаҕа дии. Бу Саша билигин кэпсээбитин курдук кини бу дьарыкка сылдьан элбэхтик билигин араас күрэхтэргэ олус интэриэһинэй үлэлэри оҥортуур. Миигин олус үөрдээччи уонна төрөппүттэрин. Маны барытын кууппаттан уонна сиэмэттэн эмиэ оҥоруохха сөп. Горох, бабы барытын хайыахха сөп. Себердяҕы булбатах иҥин буоллаххытына, бу маннык курдугунан, маннык курдугунан эмиэ оҥоруоххутун сөп. Лавровый листы эмиэ хайыаххытын сөп. Лавровый себер... Туттуохха эмиэ туттуохха сөп. Маннык себердяҕы эмиэ туттуохха сөп. Өссө сорох дьоннор кофе сиэмэтин эмиэ гынааччылар да. Араас килиэйдээннэр, оччоҕуна кофе сыта эмиэ кэлэр. Да. Итинник араас сыттаах оттору эмиэ туттуохха сөп. Ол оччоҕо дөссө ситэрэн биэриэҕэ эһиги оҥоһуккутун өссө кыраһыабай үчүгэй сибиэһэй от сытынан араас сиэмэ уонна туох бу биһи туттар араас тэрилбитин. Өссө манна биллэн туран араас сыттаах арыылары эмиэ хаапыланан биэриэххитин эмиэ сөп эбит да. Бу маннык оҥоһуктары барытын биһиги дьиэҕитигэр араас бырааһынньыктарга дьиэҕитин киэргэтиэххитин сөп. Онтон ити оҥоһуллубут оҥоһуктаргытын кыракый оҥоһуктары холобур бэлэх уунуоххутун сөп. Оннук эбит. Онон эһиги баһаалыста дьэ төрөппүттэр оҕолоргутун кытта араас маннык оҥоһуктары дьиэҕитигэр бириэмэҕитин харыстаабакка өрөбүллэргитигэр киэһэ маннык дьарыктары оҥороргут буолар диэмит биһи наһаа эһиэхэҕэ сүбэлиибит уонна оҕолорбут төлөпүөҥҥэ олоруохтааҕар маны бэйэбит алтыстахпытына быдан ордук буолуо этэ. Биһиги бу дьарыкпытыгар уран оҥоһук диэн дьарыкпытыгар араас бүгүҥҥү темабытыгар маннык оҕолор бэйэлэрэ илиилэринэн толкуйдаан бу курдук открыткалары оҥортоотулар. Холобур, бу араас өҥнөөх сэбирдэхтэри ылан күһүн тематыгар маннык үчүгэй кэрэ открыткалары оҥороҥҥут учууталларгытыгар бэлэхтиэххитин сөп эбит, эбэтэр чугас дьоҥҥутун үөрдүөххүтүн сөп да. Онтон олох кыралары кытта, холобур биһи дьарыкпыта биэстээх оҕолор кытта бааллар, түөттээх оҕолор кытта кэлэннэр дьарыктаналлар. Эһиги дьиэҕитигэр кыра оҕолоргутун кыралар диэбэккит, кинилэри кытта араас дьарыгы эмиэ араас оҥоһуктары оҥоруоххутун сөп. Бэс эриэхэтин ылаҥҥыт, холобур бу ёжиктары оҥоруоххутун сөп эбит. Фетр материалы хантан баҕарар булуоххутун сөп маҕаһыыннартан, уонна бу хотуобай харахтары кириэйдээн, уонна бу мэкчиргэни кытта оҥорон оҕолор бу манныгы оҥороннор дьэ биһигини үөрдэллэр уонна бэйэлэрэ элбэххэ үөрэнэллэр. Бу манна билигин көрөбүт биһи темабытыгар дьэ бу олох сыһыаннаах. Тоҕо эрэ бу улахан бу А3 диэн рамкаҕа дии улахан сэбирдэх. Бу клен сэбирдэҕэ ийэлэр төрөппүттэр араас дойдуга сайын күүлэйдээтэхтэринэ, сырыттахтарына маннык сэбирдэхтэри кытта хомуйаллар эбит, аҕалаллар эбит. Уонна ону таах хаалларбакка кинилэри рамкалаан бараҥҥыт, өссө бу рамаҕа туруораҥҥыт акриловай красканан маннык араас өҥнөрү, ойуулары түһэриэххитин сөп эбит. Бу курдук эмиэ бу оҥороллор холобур. Наһаа үчүгэйдик эмиэ маннык араас үлэлэри оҥорон оҕолор үөрдэллэр. Ол курдук эмиэ бэс эриэхэтинэн краскалаан араас хатырыгы эбэтэр оттору сайын гербарий оҥорон хатаран бараннар ону бу үлэҕитигэр килиэйдээтэххэ олох атын көстүүлээх буолар эбит. Эһи маны хортуоҥкаттан цветной кумааҕыттан буолбакка бу дьиҥнээх оту маһы килиэйдиэххитин сөп эбит. Аҥардас дьарыкка илиинэн дьарык бу оҕону наһаа сайыннарар эбит диэн мин бу үлэлиирим тухары түмүккэ кэллим. Холобур бу Сигаева Эльмира билигин ахсыс класс буолла. Былырыын кини Россияҕа улахан күрэххэ «Достояние нации» диэн НПК диэн научно-практическай күрэххэ кыайыылааҕынан тахсыбыта. Элбэх оҕо дьарыктанар уонна итинник ситиһиилэринэн үөрдэллэр төрөппүттэрин. Онон эһиги кыра оҕолоргутун кытта кыра эрдэхтэриттэн эбэтэр бу улаатта мин оҕом диэбэккэҕит эмиэ кинилэри кытта туохтан эрэ саҕалаатаххытына араас үлэлэри оҥороҥҥут биэҕит дьарыктаах буоллаххытына дьэ олус бу оҕоҕо эмиэ туһалаах буолуо этэ.